Mansur nafakhati ridwani alaihi. Ya Allah, mugi-mugi semoga engkau tebarkan keharuman ridhomu dengan wasilah Syekh Abdul Qadir Jailani wa amiddana bil asraril lati audat tahala. Dan engkau anugerahi asror. Asror itu rahasia-rahasia yang engkau lekatkan kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani itu ngarang salah satu kitab namanya Sirrul Asror. Sirrul Asror itu artinya rahasia di dalam rahasia. Rahasia di balik rahasia itu yang nulis Syekh Abdul Qadir Jailani. Kitabnya namanya Sirrul Asror, ditulis 1000 tahun yang lalu. Jadi Syekh Abdul Qadir Jailani ini lahir tahun 470 siji Hijriah. Sekarang 1444 ya. Jadi kira-kira sudah 970 tahun yang lalu ya. Sudah hampir 1000 tahun kitab itu dibaca oleh umat muslim di dunia. Namanya Sirrul Asror. Ini pun jelasake salah satu bab yang dijelaskan tentang Allah niku pertama kali yang diciptakan niku nur Nabi Muhammad. Makanya Kanjeng Nabi niku di dalam Al-Qur'an nama lainnya itu nur. Makanya di surat Al-Qur'an surat Al-Maidah ayat 15 niku qad ja'akum nurun wa kitabun mubin. Sungguh telah aku utus kepadamu, aku datangkan kepadamu nurun. Nah, para mufassir maknani nurun itu Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun mubin, dan kitab yang nyata. Kanjeng Nabi itu Nur Muhammad diciptakan pertama kali, kemudian Allah menciptakan Arsy. Pertama kali yang diciptakan Allah itu Nur Kanjeng Nabi Muhammad. Dari Nur ini lalu Allah menciptakan Arsy. Dari Arsy ini komponen-komponennya diciptakan seluruh alam semesta. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad, nurnya Kanjeng Nabi Muhammad itu bahan mentah dari alam semesta. Itu Nur Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya di setiap makhluknya Allah, terutama manusia, itu ada nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita sedang santai dan rileks, pikirannya boten tegang, boten cemas, boten gelisah, niku nur Kanjeng Nabi Muhammad niku beraksi. Jadi ada, dalam tanda petik ya, ada benda ruhani di dalam diri manusia. Itu siji nur Kanjeng Nabi Muhammad sebagai bahan mentah nih, darah saraf ini. Yang kedua, secara ruhaniyah ada ruhnya Allah Subhanahu wa taala. Wa nafakhtu fihi. Jadi di dalam diri kita ini komponen fisik niki roh paling lembutnya cahayanya Kanjeng Nabi Muhammad. Ini kalau kita menyakiti alam semesta itu jenengan menyakiti Kanjeng Nabi Muhammad. Jangan buang sampah sembarangan. Sampahnya membuat tanam-tanaman kesulitan, akarnya kesulitan mencari air. Jenengan menyakiti Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab cahayanya nur Kanjeng Nabi Muhammad itu ada di setiap elektron proton di dalam seluruh alam semesta. Ini wonten cahayanya Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau sekarang itu ada fisika namanya fisika kuantum. Itu menjelaskan tentang adanya suatu zat yang tidak bisa diprediksi, tidak bisa dianalisa. Niku partikel-partikel kuantum. Dan itu asalnya dari Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jenengan ngarani kucing, ngarani pitik, ngarani mulane dalam Islam niku mboten entuk mateni kewan sengaja. Kecuali dia menyerang secara langsung. Dan itu mboten entuk. Dan itu terus wonten ruhnya Allah Subhanahu wa taala. Lah kapan cahaya Kanjeng Rasul itu bisa bekerja dengan baik, ruhnya Kanjeng Rasul Muhammad, ruhnya Allah bisa termanifestasi pada saat kita itu rileks, santai, pikirannya ora tegang, ora tidak dibakar dendam, tidak dibakar marah. Niku insya Allah nur Kanjeng Nabi Muhammad akan termanifestasi. Makanya ngeten, lha kula waos. Saya
salah satu karomahnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Wa kana radhiyallahu anhu la yajlisu dubab ala thiyabihi wirasatan lahu min jaddihi sallallahu alaihi wasallam. Syekh Abdul Qadir Jailani nek pas mulang ngeten iki murid-muridé do ndelok niku ora tau ditempleki laler. Ora ana laler templek ning thiyabihi ning pakaiane Syekh Abdul Qadir Jailani. Padahal murid-muridnya lalernya mati. Kok Syekh Abdul Qadir itu kok ora tahu diencloki laler. Lah wa faqila lahu fi dzalik. Terus murid-muridnya bertakon, kok saged ngoten pripun wahai Syekh Abdul Qadir? Ayyu syai'in ya'malu dzubab wa indi wa laisa indi min tibsid dunya wa asalil akhir. Aku kuwi nek ngamal, lho iki aku iki. Aku kuwi nek ngamal ora krana seneng donya, ora krana seneng akhirat. Niki Abdul Qadir. Jadi laisa indi min tibsid dunya wa asalil akhir. Aku ngamal salat, puasa niku ora kepengin enake donya, ya ora kepengin enake akhirat. Sing tak goleki mung ridhone Gusti Allah. Wala umiru illa liya'budullaha wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Dadi wong niku nek ikhlas jenengan niku salat kepengin enake donya niku salate tegak. Sebab engko ngukur bar salat balik dongaku ora kabul. Jadi tegak. Salat niku terus salat selanjutnya tegak. Iku engko dikabulke ora dikabulke. Jenengan salat kepengin enake akhirat iki tegak. Ben aku mlebu neraka apa swarga, neraka apa swarga. Mulane wonten wali perempuan namanya Robiah Al-Adawiyah terkenal. Ya Allah, kalau aku ibadah karena ingin surgamu, jangan berikan surga kepadaku. Nek aku ibadah kepengin wedi nerakamu, jangan sungkan-sungkan masukkan aku aja ke dalam neraka. Dungane niku orang-orang semacam itu sing ora patek napa pamrih. Mulane wong ku nek pamrih cedak dengan ketakutan. Makanya cara Jawa, Sastra Kartono, suwung pamrih tebih ajri. Jadi syaratnya kita ini tak jauh dari ketakutan itu kudu suwung pamrih. Pamrih suwung. Suwung nek pamrih niku nanti cedak ajri. Nek suwung pamrih tebih ajri. Orang model kayak gitu niku nek menang ora ngasorake, sugih tanpa bondo, digdaya tanpa aji, luruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake, syarate tetep apa? Suwung pamrih tapi haji. Lah niku Syekh Abdul Qadir. Dadi ibadah niku isine namung bermesraan kepada Allah. Ora mikir mbok piye uripku, ben piye mlebu swarga apa neraka, mboten tak dipikir. Nah niki mulane ngeten. Orang kalau sudah seperti Syekh Abdul Qadir ngeten iki, niku cahaya ruhaninya memancar. Cahaya Nur Muhammad dalam dirinya memancar. Makanya wong lunggih ning sampinge bae wis seneng. Makanya unik Kanjeng Rasul niku nek merintah niku unik. Merintah Kanjeng Rasul itu wa mujalasatil hukama. Kon lungguh bareng wong bijaksana. Mboten kon nuntut ilmu nih. Kon lungguh bareng. Sebab energi ruhaniyah itu tidak dipancarkan lewat ilmu. Lho niki sekangel. Spiritualitas atau rohani itu tidak ditransfer lewat ilmu. Ilmu itu nanti yang menerima akal, yang menerima kolbu, bukan rohani. Jadi kolbu itu bukan rohani. Kolbu itu pikiran dan perasaan. Kalau ngaji nganggo teks dikandani, diwacake, yang menerima niku kolbu, pikiran dan perasaan, bukan rohani. Rohani itu diterima dengan cara kita menyambung
ruhani bimujalasatil lungguh bareng. Mulane Kanjeng Nabi niku seneng nongkrong-nongkrong. Dari subuh nonton niku hobine Kanjeng Rasul niku lungguh ngeten iki terus ngobrol diajak. Niku untuk apa? Untuk mentransfer energi rohani. Mulane energi rohaniah niku tidak tergantung intelektual. Kalau seandainya rohaniah itu karena intelektual, Allah bukan adil. Kan wonten tiyang bodoh. Ana wong niku memang IQ-ne sejak lahir ya sak ngono kuwi ya. So, dodok. IQ-ne dodok. Wis ra mungkin. Kalau tingkatan atau level spiritualitas ditentukan oleh ilmu, niku mesake wong bodoh. Mulane bisa Allah nek bab ilmu mboten adil. Bab bondo mboten adil. Bab ilmu niku ana wong diterangke ping 3 ora mudeng-mudeng. Iki membahas sekarang dosen iki. Nek wonten mahasiswa sing terangke sepisan mudeng, diterangke ping 17 dosene bodoh niku. Sebab memang orang itu benten-benten. Makanya kedudukan rohani tidak tergantung ilmu. Allah sebab bagine ilmu niku benten-benten. Beda-beda. Bagi harta juga tidak sama, beda-beda. Ada yang dikasih banyak, ada yang dikasih sedikit. Kalau rohani dibagi rata, mau gelem mau ora. Jadi nek bab ilmu niku memang bener adil Allah gitu. Coba kan tidak sama semua. Ya aku nek wong pinter sing mlebu swarga, sing ora pinter mlebu neraka, niku yo mesake. Zaman dhisik ora ono sekolah sih. Zaman jenengan niku dengane Pak Roto niku kan sekolah nggo asbak. Golek ilmu anil lali, sakniki kan ditulis. Ora ditulis nanti seneng HP kuwabe, sak Al-Qur'an. Sakniki tafsir napa mawon ngono wae. Gampang. Saiki berarti sing mlebu swarga wong dhisik ora patek mlebu swarga. Saiki sing mlebu swarga. Mboten. Makane sing paling penting niku seneng. Makanya level rohani itu ditentukan oleh kecintaan, bukan oleh harta, ilmu, enggak. Oleh kecintaan kita. Makanya kebiasaan kita itu indah. Moto berjanji niku seneng. Dia kan betul mudeng ora masalah. Engko sing mudeng malah sombong. Lha aku lho mudeng liyane ora. Lho niku malah ora sida cinta. Jadi sing penting iki ngaji tuwa niki ngaji tuwa. Nek ngaji nang kula mboten kok ngaji ngene niki. Kok ora belum sinau kabeh bocah-bocah. Jadi ngaji tuwa ngaji hakikat. Jadi hakikat spiritualitas makrifat niku mboten ditentukan oleh ilmu. Enggak. Ditentukan oleh kecintaan. Mulane kon mujalasatil mukama kon lungguh bareng. Karena duduk bersama itu tanda cinta. Lho jenengan nek duduk bersama kalian wong sing jenengan gedhe iki sak menit wis suwi. Suwi, maksud itu ora boleh. Tapi nek jenengan pun seneng ngobrol nanti jam 2 gitu Pak. Makanya ditentukan oleh cinta. Mungkin kalau niki kita semua nih. Wis maca mudeng apa ora mudeng. Wis pokoke rawuh lungguh seneng. Insyaallah niku wau kita akan diberkati dengan wewangian ridane Gusti Allah lan diberkati rahasia ini asrar katanya. Rahasia itu ilmu rahasia. Sirrul asrar itu macane kaya angel. Sudah bahasa Indonesia pun gak ada kitab kuning kula nggih gadah sirrul asrar. Kitab bahasa Indonesia nggih gadah. Maca sing bahasa Indonesia mau angel. Mau mulai sing bahasa. Sebab niku nerangke sirrul asrar rahasia. Ya mungkin-mungkin kita semua dihadiahi Allah, diberkati Allah dengan rasa cinta kepada Kanjeng Rasul terutama, yang kedua cinta kepada kekasih-kekasihnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.